Baik, salam Bapak Ibu, saudara-saudara yang saya kasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Jumpa lagi bersama saya Pendeta Jerry Adu dalam program Ilustrasi Khotbah Kristen yang Lucu. Karena itu kita akan membahas sebuah tema nyatakan cinta atau ramalan cuaca atau laporan cuaca. Saudara-saudaraku yang diberkati, ada cerita dari anak-anak Papua yang selalu membuat kita tertawa dan juga lucu, saudara. Namun memberi kita pelajaran. Pelajaran khususnya berhubungan dengan Alkitab, saudaraku yang diberkati Tuhan. Nah, sekali lagi tema kita adalah nyatakan cinta atau ramalan cuaca atau laporan cuaca. Saudara-saudaraku yang diberkati Tuhan, ada dua orang yang berpacaran, yaitu satu Yakob sang lelaki dan yang wanita atau perempuan bernama Mina. Satu waktu Yakob ingin melamar kekasihnya Mina, tentu dengan menggunakan kata-kata mutiara. Kira-kira seperti inilah pembicaraan mereka. Yakob dengan gagah, dengan baju yang gagah, lalu datang ke Mina lalu bilang, "Sayang, tanpa kau segalanya gelap gulita dan suram. Angin melambaikan hujan. Lalu muncullah mentari. Kau Mina seperti pelangi dan mentari yang hangat untuk saya." Mina membalas, Mina bilang, "Yakob, sebenarnya kau mau lamar saya atau kasih ramalan cuaca atau laporan cuaca? Kok kayak pegawai BMKG saja mo." Jadi saudara, karena kata-kata tadi dikatakan gelap gulita, suram, hujan, mentari, pelangi, mentari yang hangat. Jadi Mina bilang ini kata-kata melamar atau kata-kata daripada BMKG mengenai ramalan cuaca. Untung dia tidak tambah seroja akan datang kah? Badai tsunami datang kah? Saudara-saudaraku yang diberkati Tuhan, cerita ini lucu tapi intinya mereka berbicara tentang cinta yang dibahasakan lewat suasana alam. Saudara-saudara, suasana alam bisa menggambarkan cinta dari seseorang. Nah, demikian dengan hidup kita. Kadang-kadang kita bisa menggunakan tadi kata-kata mutiara yang diambil dari alam dengan begitu rupa dan menarik. Tetapi tahukah Anda bahwa Alkitab pernah bicara tentang tanda-tanda zaman atau tanda-tanda akhir zaman di mana Yesus akan datang kali kedua? Saudara-saudara, ketika saya menyampaikan ilustrasi tadi, saya teringat dengan Matius pasal 6 ayat yang ke-1 sampai ayat yang ke-3. Dikatakan kemudian, datanglah orang-orang Farisi dan Saduki hendak mencoba Yesus. Mereka meminta supaya ia memperlihatkan suatu tanda dari sorga kepada mereka. Tetapi jawab Yesus, "Pada petang hari, karena langit merah, kamu berkata, hari akan cerah. Dan pada pagi hari, karena langit merah dan redup, kamu berkata, hari buruk. Rupa langit kamu tahu bahwa kamu membedakannya. Atau rupa langit kamu tahu membedakannya. Tetapi tanda-tanda zaman tidak." Saudara-saudaraku, kadang-kadang kita bisa menggunakan alam untuk menyampaikan kata-kata mutiara, kata-kata cinta. Tetapi di dalam ayat ini Yesus mengingatkan mereka, para orang-orang Israel atau orang Yahudi. Mereka pintar membaca alam. Ini musim apa, kalau ini muncul, maka ini yang akan terjadi dengan alam. Tapi sayang, mereka bisa membaca tanda-tanda alam, tetapi sayang, mereka tidak bisa membaca tanda-tanda akhir zaman atau tanda-tanda kedatangan Yesus kali kedua. Dan saya berharap demikian orang-orang muda.
Kau jangan hanya pintar rayu orang punya anak perempuan dengan kata-kata mutiara yang luar biasa, tapi kau tidak tahu tentang tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda Tuhan Yesus akan datang. Saudara, ketika saya membaca ini, peringatan cukup keras dari Tuhan Yesus kepada orang-orang Yahudi pada zaman itu, bahwa kamu pintar membaca alam atau tanda-tanda alam, dan saudara bisa menyampaikan tentang apa akibat dari tanda-tanda alam itu. Yesus berkata, sayang engkau tidak pandai melihat tanda-tanda zaman. Kalau begitu, apa tanda zaman? Lewat alam atau lewat peristiwa-peristiwa alam di sekitar kita yang menunjukkan tanda-tanda kedatangan Tuhan. Saudara-saudaraku diberkati Tuhan, tidak ada yang mengetahui dengan pasti tentang waktu kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Melalui Alkitab lah kita tahu bahwa Tuhan Yesus menyampaikan bahwa dia akan datang secara diam-diam, seperti pencuri, sebagaimana dikatakan di dalam kitab Wahyu. Kitab Wahyu atau firman Allah dikatakan bahwa tanda yang pertama akan muncul Mesias palsu. Sebab banyak orang akan datang dengan memakai namaku dan berkata, akulah Mesias. Dan mereka akan menyesatkan banyak orang. Banyak nabi palsu akan muncul dan menyesatkan banyak orang. Jadi saudara-saudara, tanda akhir zaman yaitu yang pertama munculnya Mesias palsu. Hari-hari ini kita dengar di negara-negara tertentu mereka mengatakan bahwa mereka Mesias alias mereka Yesus, padahal mereka bukan Yesus. Bahkan ada agama-agama tertentu yang mengatakan bahwa Mesias atau Isa Al-Masih itu adalah sesuatu yang bohong. Tapi saya mau bilang sama saudara, tanda kedatangan Tuhan Yesus sebagaimana ada tanda alam, maka tanda akhir zaman, tanda kedatangan Yesus pertama ditandai dengan munculnya Mesias palsu. Saudara, pada ayat yang lain dikatakan akan terjadi peperangan. Hari ini kita dengar Rusia dan Ukraina. Katanya ini adalah kemungkinan adalah perang dunia ketiga. Tetapi Alkitab mengatakan dalam Matius 24 ayat 6 yang berbunyi, kamu akan mendengar deru perang atau kabar-kabar tentang perang. Namun berawas-awaslah, jangan kamu gelisah, sebab itu harus terjadi, tetapi itu belum kesudahannya. Jadi kalau saudara baca Matius 24 ayat 6, tanda yang kedua adalah perang di mana-mana. Dan hari ini kita dengar sebuah perang yang cukup besar, Rusia dan Ukraina. Saudara-saudaraku yang diberkati Tuhan, ini merupakan tanda zaman. Orang tidak peduli siapa dia, sahabatkah, keluargakah, negara apapun sedang berlomba-lomba menciptakan senjata-senjata canggih hanya untuk satu kata, peperangan. Dan bila ini terus terjadi, bukankah Alkitab telah berkata bahwa inilah tanda zaman? Saudara-saudara, dan yang ketiga yang saya bisa sampaikan kepada saudara, sekali lagi kalau tanda alam kita bisa membaca, ini adalah musim menanam jagung, ini adalah musim menanam padi, ini adalah musim menanam sayur, mungkin gitu. Tapi sayang ada banyak orang Kristen yang tidak tahu tentang tanda zaman. Dan tanda yang ketiga yang boleh saya sampaikan adalah timbulnya atau munculnya kemurtatan atau pemurtadan, dan juga munculnya antikris atau munculnya antikris. 2 Tesalonika 2 ayat 1-4 berbunyi tentang kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus dan terhimpunnya kita dengan Dia. Kami minta kepadamu saudara-saudara supaya kamu jangan lekas bingung dan gelisah, baik oleh ilham roh maupun oleh pemberitaan atau surat yang dikatakan dari kami, seolah-olah hari Tuhan telah tiba. Ayat yang ketiga dari 2 Tesalonika
2 ayat 1 sampai 4 dikatakan, janganlah kamu memberi dirimu disesatkan orang dengan cara yang bagaimanapun juga. Sebab sebelum hari itu haruslah datang dahulu murtad, dan haruslah dinyatakan dahulu manusia durhaka yang harus binasa, yaitu lawan yang meninggikan diri di atas segala yang disebut atau yang disembah sebagai Allah. Bahkan ia akan duduk di bait Allah dan menyatakan diri sebagai Allah. Jadi poin terakhir bahwa tanda zaman, tanda akhir zaman maksud saya, tanda-tanda kedatangan Yesus akan datang kali kedua adalah timbulnya atau terjadinya pemurtadan dan munculnya antikris. Saya tidak akan bahas tentang antikris, tapi saya hanya membahas tentang timbulnya pemurtadan. Hari-hari ini, dulu orang-orang bernama Markus, sekarang bernama Muhammad, bernama Abdullah, bernama Ismail, atau bernama Siti Zubaidah dan sebagainya. Padahal dulu mereka bernama Markus, Lukas, Filipus, Bartolomeus, Yohanes, dan Andreas, dan masih banyak nama-nama yang disebut nama-nama Kristen. Tapi hari ini mereka berubah nama. Saudaraku yang diberkati Tuhan, tadi dalam cerita Mo Papua kita mendapati ada kata-kata mutiara yang menggunakan suasana-suasana alam, dan sang pacar mengatakan, kamu mau menyatakan cinta dan lamaran atau kamu mau menyatakan laporan cuaca. Saudaraku yang diberkati Tuhan, saya ingatkan kepada kita bahwa kata-kata mutiara sering kita gunakan untuk menyampaikan cinta kita kepada seseorang. Bahkan alam kita bisa baca, oh kalau angin seperti ini atau panas terik seperti ini bukan masa menanam. Tetapi sayang sekali, bahkan beribu-ribu sayang, kita tidak tahu tentang tanda-tanda zaman. Firman Tuhan tadi sudah jelas mengatakan bahwa 3 perkara atau 3 tanda kedatangan Tuhan. Yang pertama tadi saya dengan cepat saja mau menyampaikan kepada saudara. Yang pertama bahwa tandanya adalah munculnya Mesias palsu. Orang-orang yang merasa diri seperti Yesus. Dan yang kedua, tanda yang kedua adalah peperangan di mana-mana. Saudara kita tahu bahkan bencana kelaparan dan sebagainya, ya, dan lebih parah adalah peperangan. Dan hari ini kita dengar sebuah negara-negara besar sedang berperang, yaitu Rusia dan Ukraina. Dan yang ketiga adalah timbulnya atau munculnya atau terjadinya pemurtadan atas anak-anak Tuhan, dan juga munculnya antikris. Tanda-tanda ini sudah mulai terjadi, dan saya hanya pesan kepada kita, jangan pernah terlambat. Bila lihat tanda-tanda ini, Yesus segera datang. Believe or not, Jesus is coming. Percaya atau tidak, Yesus tetap akan datang. Dan bagi saudara-saudara yang siap untuk menyambut kedatangan Tuhan dengan cara melihat tanda zaman, bahwa kita harus menyiapkan diri dengan baik. Memang Yesus berkata, kedatangan anak manusia tidak ada seorang pun yang tahu kecuali Bapa. Memang kita tidak tahu kapan Tuhan datang, tanggal berapa Tuhan datang, tahun berapa Tuhan datang. Tetapi Tuhan, saya bersyukur kita punya Tuhan yang luar biasa, yang bernama Tuhan Yesus. Dia memberi kita tanda, dan tanda-tanda itu sudah terjadi di sekeliling kita. Saya telah menyampaikan ini kepada saudara-saudara. Bagi saudara yang mendengar ini lalu masih hidup dalam dosa, saudara yang dengar firman Tuhan ini, lihat tanda-tanda ini, lalu saudara masih menganggap ini adalah sebuah kebohongan, atau saudara lihat tanda ini namun tidak mau percaya Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Saya pesan saudara, jangan sampai saudara terlambat. Kalau saudara belum bertobat, saudara masih hidup dalam perzinahan, kemabukan, perjudian, hal-hal dosa dan kenajisan. Saya mau bilang sama saudara, perhatikan baik-baik tanda zaman ini. Yesus akan segera datang. Hai orang muda, jangan sampai engkau terlambat. Hai orang muda, saya mau bilang sama saudara, jangan pikir bahwa oh besok saya masih punya waktu untuk bertobat. Jangan pikir bahwa oh besok saya masih punya kesempatan untuk saya bisa bertobat. Saudara, setiap kita tidak ada yang tahu tentang hari esok. Kita tidak tahu tentang kematian, kapan kita mati. Tetapi yang harus Anda tahu adalah tanda-tanda zaman. Tanda zaman telah terjadi. Yesus akan segera datang. Sekali lagi, believe or not,
Percaya atau tidak, Jesus is coming. Yesus akan segera datang. Dan dia ingin saudara bertobat, menerima dia sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi. Dan saya percaya engkau akan ke sorga. Sebelum saya menutup program ini, saya ingatkan seperti biasanya, dukung channel kami ini dengan cara klik tombol subscribe, bunyikan loncengnya, agar saudara mendapatkan video-video terbaru dari kami. Dan jangan lupa, setiap video saudara bisa komentar dan share kepada teman-teman yang lain. Sebab dengan share, ada begitu banyak orang diberkati oleh Tuhan. Dan yang tidak kalah penting, dengan menekan tombol subscribe, itu gratis. Dengan menekan tombol subscribe dan bunyikan lonceng, Anda dengan sendiri akan mendapatkan video secara langsung dari kami. Setiap kami buat video baru, Anda orang pertama yang kami hargai untuk memberikan video ini. Karena itu, sekali lagi pesan saya, selalu tetap kuat di dalam Tuhan, tetap hidup kudus, tetap hidup benar, karena saya percaya hanya orang-orang yang hidup benar yang siap menyambut Tuhan kali kedua. Kiranya Tuhan memberkati, biar video ini dapat memberkati kita sekalian. Shalom, God bless you, Tuhan memberkati. Shalom.